Okey. Önceden nasıldı, şimdi nasıl? Her gün aynı güne uyan, yine işe git. Bozuldu kafam, beynim oldu parazit. Gece yaptım agalarla voltayı geldi. Hay amına koyayım, sabah kalkıp yine işe git. Harbiden ters uyduk, sence lükse alışık mıyım? Keyfimden orada burada çalışır mıyım? Bilmiyorum canavarla karışık mıyım? Ama tıraş oldum, şimdi biraz yakışıklıyım. Dejo Bieber, Gebze Çarşı, hadi bakalım. Tuğçe Kandemir remixin ya da Demet Akalın. Oradan